12 minut po godzinie 4. Witamy bardzo serdecznie naszych gości. Jest z nami Hanna i Bartek, Hania Głowienka i Bartosz Boniecki. Dzisiaj będziemy rozmawiać o spektaklu. Ja już tutaj troszeczkę zaczynam widzieć, jakie role odgrywacie, bo Bartek tu chciał opowiedzieć jakiś suchar, Hania mu powiedziała, weź bądź cicho, nie rób wstydu, więc chyba gracie małżeństwo, czy to prawda? Dokładnie, zgadza się. W jakim spektaklu? Szczęśliwe wydarzenie Sławomira Mrożka. Już nie mogę się doczekać, jak to zobaczę. 18-19 sierpnia to będzie na plaży w Pucku, ale zanim przejdziemy do rozmowy o samym spektaklu, no to spytam tutaj o samą grupę teatralną. Grupę, która powstała oddolnie. Jakub Mielewczyk jest reżyserem i twórcą tej trupy. Zaczęło się właśnie inscenizacją Dziadów Mickiewicza, natomiast teraz spektakl, no jakby to nawet internauci jakoś oceniali jako ponurą twórczość, więc czy wy w tej ponurej twórczości, która też wynika z waszej nazwy, pozostajecie? Zdecydowanie nie. Spektakl będzie nieco odmienny niż nasze dziady, ponieważ są wakacje, stąd też tematyka nieco wesoła, ale nie też pozbawiona refleksji. To jest utwór Mrożka, Szczęśliwe wydarzenie. Wasza rola to jest rola małżeńska właśnie, więc czy będziemy mogli tu zobaczyć bardziej konflikt, czy bardziej współpracę? Jak to będzie wyglądało? Ojej, wydaje mi się, że będzie wszystko. Naprawdę, będzie się działo bardzo dużo w naszym małżeństwie. A co dokładnie, to zapraszamy, aby zobaczyć. Kiedy i gdzie? 18 i 19 sierpnia na Zielonej Plaży w Pucku o godzinie 20. Zielona plaża to znowu nietypowe miejsce. Gracie, dziady też nie były wystawione na typowej scenie, więc tutaj może jakby odbiorca nie być przyzwyczajony do takiej rzeczywistości, takiego miejsca, więc co należy przygotować, żeby się tam pojawić? Oczywiście dla publiczności będą przygotowane leżaczki, ale będą w ograniczonej ilości, dlatego zachęcamy, aby przynieść własne leżaki lub własne koce i zapraszamy. Kim są osoby, które stanowią obsadę w tym spektaklu? Przede wszystkim jesteśmy amatorami, ale też grupką przyjaciół i myślę, że właśnie w tej przyjaźni jest ta siła i w naszej ciężkiej pracy. Jeszcze o tej grupie i o tym fenomenie Wieka od trumny będziemy rozmawiali. Z nami w studiu są Hania Głowienka i Bartosz Boniecki, członkowie teatru Wieko od trumny z Pucka. 18 minut po godzinie 4, a my w studiu mamy gości. Hania Głowienka, Bartosz Boniecki. Rozmawiamy dzisiaj o kolejnym spektaklu teatru Wieko od trumny. To tym razem szczęśliwe wydarzenie. Zabieramy ze sobą leżaki w dniach 18 i 19 sierpnia na Zieloną Plażę w Pucku. No więc w końcu pytanie, czym jest ta twórczość Mrożka, co chcecie przez to zaprezentować, no i jaki konflikt tam zobaczymy? Jest to na pewno historia dosyć niekonwencjonalnej rodziny, która próbuje poprzez urodzenie dziecka załagodzić całą sytuację. Czy się uda? W jaki sposób? Zapraszamy. Jakie są dla was jako aktorów tutaj główne wyzwania w tym przedsięwzięciu? Przede wszystkim, żeby dobrze wczuć się w rolę, aby przekazać swojej postaci cząstkę siebie i aby to było jak najbardziej prawdziwe. Czyli autentyczność to jest coś, na co tutaj stawiacie. Wieko od trumny to nie tylko aktorzy, ale także cały sztab osób, które oddolnie właśnie biorą się za tworzenie tych spektakli, więc jakie jeszcze elementy poza tymi aktorskimi u was wchodzą w grę? Razem z nami zagra na scenie zespół muzyczny, który będzie grać na żywo. Poza tym mamy scenografa, który właśnie kończy tworzyć naszą scenografię. Mamy charakteryzatorkę. Co jeszcze mamy? Tych osób jest naprawdę dużo. Naprawdę, aż ciężko wszystkich wymienić. Przede wszystkim osoby odpowiadające za technikę, za nasze nagłośnienie, to żeby przekaz naszych słów i to, co będziemy mówili, był jak najbardziej realistyczny. I oczywiście Kuba Mielewczyk, który jest odpowiedzialny za całą organizację. No tak, i za reżyseria, więc zarówno organizacyjna, jak i artystyczna praca po stronie Kuby Mielewczyka. Natomiast jeszcze pytanie, jak udaje wam się w ogóle to wszystko czasowo i organizacyjnie pogodzić, kiedy jest tutaj po prostu tyle do roboty, a nie ma, jakby nic wam nie ujmując, nie ma tutaj specjalistów, tylko właśnie są amatorzy. Na szczęście są wakacje. Co prawda nie mamy może aż tyle wolnego czasu, ale bardzo nam na tym zależy, aby wypadło to świetnie, dlatego od 2 miesięcy po nocach siedzimy na próbach i
ciężko pracujemy nad tym spektaklem. Mhm. Jedną z atrakcji tutaj jest możliwość usłyszenia muzyki na żywo. To jest kolejne wyzwanie. Czy jeszcze możecie troszeczkę uchylić rąbka tajemnicy? Co jeszcze 18 i 19 sierpnia? Cóż jeszcze możemy powiedzieć? Na pewno znakomicie przygotowana gra aktorska pod okiem Kuby. Znakomita scenografia. Również charakteryzacja. Dobrze, więc tutaj już więcej nie będziemy drążyć tego tematu, po prostu trzeba przyjść i zobaczyć. Jeszcze raz, dokładnie kiedy i dokładnie gdzie? 18 i 19 sierpnia, Zielona Plaża w Pucku, godzina 20. Mhm. Zanim jeszcze będę tutaj łaskawy was wypuścić, to jeszcze chciałbym się dowiedzieć, albo po prostu chciałbym, żebyście przekazali naszym słuchaczom troszeczkę takiego coachingu, troszeczkę mowy motywacyjnej, co trzeba zrobić, co osoba młoda, która jeszcze nie może występować na profesjonalnych scenach, jakie cechy powinna mieć, jak wyglądała wasza droga do tego sukcesu, również medialnego, którym jest Wieko od Trumny, no i właśnie jak to należy zrobić. U nas myślę, że sukces tkwi w naszej pasji, w oddaniu tej pasji i w czym? Przede wszystkim w chęciach, które chcemy nieść, we wzajemnym wsparciu, szacunku i tak naprawdę wzajemnym słuchaniu siebie, bo każde rady są dla nas istotne. Mhm, czyli na krytykę jednak się nie odpowiada obrażaniem się, ale po prostu tym, że przyjmuje się ją na klatę i działa później tak żeby było jeszcze lepiej. Wieko od Trumny, które wystawi szczęśliwe wydarzenie na Zielonej Plaży w Pucku 18 i 19 sierpnia o godzinie 20. Zabierajcie koce, leżaki i wybierajcie się do Pucka. Zapraszamy, a wam bardzo dziękuję i powodzenia. Dziękujemy.